jotno khulumbai kha Barat ha koto yong mani chal no rogoi haste ni joto lukurokno kaham te khulumai yapar phaide chung o salo Barat ha kotor phiauna ni bagoi je freedom fighter rokno chung moito khailene boroni wan chokmung boroni nahormung Barat ha kotor no borok bahike khaine ni musuk oni andage mung wan chokmung rokno chung moito khailene tei thansa ni bisingtwi bahake choba khaiwi dofano phiokma o laibuma rokbo chung o salo moito khailaiwi siniti prasad dofano bo chung thansa ni bisingtwi bahake bwskango agoweima yok saweima bono chung wanchoklaine jotono hambai khulumbai kha